Vinaka na vosa ni Kalou me wiliki vei keda ena mataka edaidai. Kosipeli sa vola ko Maciu, kena wase e 20, mai na matai ni tikina ki na tikina e 16. Maciu wase 20, mai na matai ni tikina ki na tikina e 16. Vaqo na kena rorogo: Ni sa tautauvata na matanitu vakalomalagi kei na tamata sa taukena e dua na vale. A sa lako o koya ena mataka caca me voli ira eso na tamata me mai cakacaka ena nona were ni vaini. Ia ni sa veivosaki kei ira na tamata cakacaka me ra tau yadua na pene ena dua na siga me kedra ivoli, sa qai talai ira ki na nodra were ni vaini. A sa lako ko koya ena ikatolu ni aua, a sa raici ira eso tale era sa tu wale ga ena rara ni veivoli. A sa kaya vei ira, Dou lako tale ga ki na were ni vaini, ia na ka e dodonu kau na solia vei kemudou. A ra sa lako. Sa lako tale ga ko koya ena ikaono kei na ikaciwa ni aua, a sa kitaka vakakina. Sa qai lako ko koya ena ika-11 ni aua, a sa raici ira eso tale era sa tu wale ga, a sa kaya vei ira, Dou sa tu wale ga vakacava eke ena siga ka bogi caka? Era sa kaya vua, Ni sa sega e dua sa lavaka vei keitou. Sa kaya vei ira ko koya, Dou lako tale ga ki na were ni vaini. Ia ni sa yakavi mai, sa kaya na turaga ni were ni vaini vua na nona tamata, Kacivi ira mai na tamata cakacaka, ka solia vei ira na kedra ivoli, mo vakatekivu vei ira sa muri, mo tinia vei ira sa liu. Ia ni ra sa lako mai ko ira na tamata, ni kena ika-11 ni aua, a sa tau yadua na pene. Ia ni sa lako mai ko ira era sa liu, era sa nanuma era na rawata vakalevu cake, ia ka ra sa tau yadua ga na pene. Ia ni sa taura, era sa didi vua na itaukei ni vale, ka kaya, O ira oqo era sa muri, sa dua bau ga na aua era sa cakacaka kina. Ia ko sa vakatautauvatataki keimami kei ira, ia keimami sa colata na kena bibi kei na tuadra ni siga. A sa vosa ko koya vua e dua vei ira ka kaya, Noqu itau, au sega ni vakacacani iko. Daru sa sega li ni veivosaki me dua ga na nomu pene? Mo kauta oqori, sa nomu. Ka lako, sa lomaqu meu solia vua oqo ka muri, me vaka vei iko. Sa sega beka ni tara meu veitaliataka na noqu ka? Se sa ca beka na matamu niu sa yalovinaka? E sa vaka kina, ena liu ko ira na ka muri, ka na muri ko ira ka liu. Me rokovi ka dokai na Kalou na nona vosa da rogoca tiko ena mataka edaidai. Na ka sa sereki keda marama me da tu cake me laga vei keda na noda same ni vakavinavinaka. Ni oti oya, sa na qai rogoca tiko na vosa ni Kalou me vua na noda vakavinavinaka. wasewase ko Davuilevu. Ena levu vei kemuni o ni sa qai raici au vakadua ena oti beka na dua na yabaki. Ia vei kemuni lewe levu o ni sa kilai au tiko, au lewe tale ga ni wasewase ko Davuilevu mai na 2002 me yacova na 2008. Au via vakamacalataki au ga vakalekaleka, ka sega ni vou na noda sota ena mataka nikua, baleta ni da sota tiko ena mata ni Kalou ka vakarautaka na noda bula me da mai sota vata ena mataka edaidai. Ia me rokovi e dokai na Kalou ena noda sokalou ena mataka oqo. Kerea me da sa qarava na Kalou ena masu. Keimami sa ta cake ki na ulunivanua ko sa dautaka mai kina na neimami vukevuke. Ni sa lako mai vei kemuni Jiova na neimami vukevuke, koya ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Keimami marau vakavinavinaka ni dua na gauna o ni vakarautaka me keimami sota vata kina na marama ena loma ni wasewase ko Davuilevu, ka keimami vakabauta ni ra sota tale ga na neimami itokani marama ena wasewase e 57 ena neimami vanua. Keimami vakarokorokotaki kemuni ka dokai kemuni ena neimami sokalou oqo, ni rawa ni ra vakananuma vei keimami na marama ni Filipini na ka dredre era lako curuma, me rawa ni vakadeitaki keimami ni tiko na neimami nuinui, o koya na Kalou na Dauniveivuke. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ni rawa me keimami yaco mai vakalevulevu ena mataka edaidai, ka keimami kerea na kaukauwa mai cake, sa i koya na nomuni Yalo Tabu, me sobuta na neimami bula yadudua na marama, me keimami lesu vakaibalebale vei keimami na siga nikua ena veika e lako curuma na neimami bula ena veigauna sa oti. Keimami yalodei, keimami yalo vakacegu, mo ni sa tiko vata kei keimami na neimami Kalou. Qai maroroya na gauna vinaka oqo, me rawa ni o ni vosa kina vei keimami, me keimami vakarorogo na nomuni vada, mo ni vosa mai na neimami Kalou. Sa i koya sa qori na neimami masu, ni ubia na loma ni vale na nomuni dra, ka vakatabuya na gauna oqo, ni nomuni duadua ga na Kalou, me rogo kina na domomuni, mo ni vosa vakadoudou, vosa vakadomoilevu ki na neimami bula na neimami Turaga. Sa i koya sa qori na masu sa cabo ena yaca i Jisu Karisito, na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Eda vakavinavinakataka na Kalou ena veivakarautaki era cakava vei keda na marama ni Filipini ena kena iulutaga ka vakarautaki. E tawa dodonu beka na ka au vakayacora vei iko? E tawa dodonu beka na ka au vakayacora vei iko? Kila ni da na taro tiko na marama ena loma ni wasewase e Davuilevu ena mataka edaidai. Na taro ni sa tamusuki na itei. Kevaka eda taroga na itei cava eda rogoca ena mataka edaidai, na nona lako na itaukei ni were ki vei ira na tamata ka ra tu wale tu ga, a sega na ka era cakava me rawa vei ira me ra bau vakayagataki ena cakacaka ena loma ni nona iteitei. Na itaukei ni were ka lako voli me vakasaqara na tamata me ra mai cakacaka. Ia na itaukei ni were ena lesoni sa i koya na Kalou vakataki koya. Ia o ira era mai cakacaka, sa ira ka rawa ni vakatoka ena mataka nikua na tamata vakabauta era lako mai ena nodra gadreva me ra vakaitavi ena cakacaka ni Turaga. E duidui na gauna era mai tekivu kina, ia e dua vata ga na isolisoli e soli vei ira me kedra isau. So era tekivu ena imatai ni aua, so era qai lai tekivu ena ika11 ni aua. Ia e dua vata ga na ka e vakarautaka na Kalou me baleti ira. Au via vakaraitaka vei keda na marama ena wasewase ko Davuilevu ena mataka edaidai, ena dua wale ga na ivotavota e vakarautaka na Kalou, sa i koya na bula vei ira era vakabauti koya. E duidui na gauna era kacivi kina me ra mai cakacaka. So era tekivu ena imatai ni aua, kena ibalebale ke ra tekivu ena gauna era gone kina, me laki yacova na ika12 ni aua ni ra sa qase, e tautauvata ga na ka e soli, ka sega na kena duidui. Ia na ka me da vakavinavinakataka, vakarautaka na bula na Kalou me ra mai cakacaka. Ia mo cakacaka ena nomu yalodina. Na ka au via vakabibitaka ena mataka edaidai, e rawa li mo na vakadeitaki iko ki na itavi e kacivi iko kina na Kalou, mo solia kina na nomu bula, nomu gauna, nomu iyau kei na nomu ka kece ga? Ia sa na vakatau kei na bula e yalodina me solia taucoko na nona ka kece ga vua na Kalou. Au wasea toka vakavica na vakasama ena mataka edaidai. Na bulabula ni tei. Na bulabula ni tei. Na vuavuai ni tei. Na rawati ni takete ena vakatau vei koya na dauteitei. Da rogoca tiko ena nodra bula na marama ni Filipini na veika era lako curuma. Ia au marautaka ni ra vakadeitaki ira me ra volia na sore ni kau, me ra dau teivaka na tiki ni qele ka toka volekati ira, me rawa ni ra kana ka ra mamau kina na vuvale. Era sega ni vakatautaka ki vua tale e dua, era sa qarava sara ga o ira vakataki ira. Neitou bose na marama na lewe ni komiti ena vula sa oti, au vakavinavinakataka ni lako mai na iliuliu, sa kauta tiko mai na nona sore ni tei me mai teivaka vua na iliuliu ni tabacakacaka e Saioni. Ka e kaya vaqo vei au, oqori na ka au teivaka ena yasa ni vale mai vale. Rawa li vei keda na marama me da na vakayacora vakakina, mo na qarauna na itei o teivaka ena nomu ilakolako? Au a kaya tiko, o koya na itaukei ni were sa i koya na Kalou. Ia ena vakatau vei iko na kena vuavuai kei na kena bulabula ni tei. Au wasea tiko vei ira na marama ena loma ni neitou tikotiko e Saioni, na vuavuai ni dua na kauvuata e tiko volekati iko sa na vakatautaki ki na noda sema vakavinaka o keda na itaukei ni teitei ki vua na itaukei ni were. Kevaka o semati iko vakavinaka ki vua na itaukei ni were, ena vuavuai vakavinaka na itei oqori. Ia kevaka ena cavuka koto na kemu isema vua na itaukei ni were, ena cavuka tale ga vakakina na itei ko teivaka. Kena ibalebale, ena sega ni vuavuai. Sega wale ga ni ka eda teivaka e tautuba, ka tale ga eda teivaka ena noda loma ni vale. Ena basika ena nodra bula na luveda. Na vuavuai kei na bulabula ni dua na itei ya, se na nomu rawata na nomu takete ena dua na yabaki, sa na vakatau sara ga vei keda yadudua. Vakabibi vei keda na marama, kevaka e noda tiki ni bula na dauteitei, mo teivaka na ka e yaga ena loma ni vuvale, ia ko na raica ni na vuavuai vakalevu na veika o qarava ena nomu veiqaravi. E levu na gauna eda vakawelewele. Au nanuma sara ni a biuti keitou na iliuliu ni vuvale me lako yani ki vuli ena 2003 ki na 2004. Dua na ka na noqu dau vakasabusabu. Ni kau mai na tavioka vakatoqoka au sa viritaka laivi. Baleta beka ni dau teitei ko tamai keitou. Ia na gauna sa biuti keitou kina, meu qai lai tei tiko na kakana ena loma ni dua na yabaki taucoko, meu saga me vuavuai tiko ga me yacova na nona lesu mai. Ia niu sa raica na todra ni siga, na tau ni uca, meu toka kina ena ruku ni tavioka me vakataki na uva, au sa qai kila ni dodonu meu maroroya ka lelevu, ka lalai, ka rawa mai na qele. Ka levu na gauna eda vakawaletaka na marama meda vakavinavinakataki ira kina na iliuliu ni noda vuvale. De vei keda beka ni da sa mai tiko e tauni ka sega ni ra teitei na watida ka ra lai teitei ga mai na makete. Ia e dodonu meda vakavinavinakataki ira. Baleta na ka era kauta mai, mai na nodra buno kei na nodra cakacaka vakaukauwa, me rawa kina na vua ni qele ya me datou kana kina vakavuvale. Ia ena mataka nikua e bolei na noda bula meda kaya, e tawa dodonu li na ka au vakayacora vei iko? Na taro levu oya meda na taroga ena cakacaka ni veivakalolomataki eda cakava ka sega ni rai rawa kina na matada, meda raica na ka dina e yaco tu vei ira eso na noda itokani, ka ra sega ni bau kauwai me ra vakavinavinakataka na Kalou. Ka lelevu, ka lalai e tara na nodra bula me ra vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena veigauna kece ga. Au bolei keda na marama ena wasewase ko Davuilevu. A veika dou lako curuma vakaveitinani, kua ni yalolailai, sega ni o iko ga e qai yaco vei iko na ka oqo. E levu na itokani me vakataki ira na marama ni Filipini era lako curuma na veigauna dredre, me vaka na gone yalewa ka biuta na nona vuvale me lai vaqara na bula me baleti iratou na tacina. Na dredre oya e vakila o koya ni sega vakadua ni laivi koya na Kalou. Kau via vakadeitaki keda kina na marama, na itokani ena wasewase ko Davuilevu, ni da vakavinavinakataka na Kalou. A veika dredre o lako curuma oqori e vakila na Kalou ena nomu bula ka drau veitokani kaya ena veisiga. E dei na lomaqu meu vakadeitaki keda ni sa levu na vuata e lailai me ra laki tauca mai. Koto kina na bolebole vei keda na marama ena wasewase ko Davuilevu. Sa levu na vanua e gadrevi kina na ligamu, na yavamu, na gusumu, na matamu, mo liga i Karisito, ka yava i Karisito ena veivanua me rawa ni vakayagataki kina na bula oqori, me cakacakataki kina na loma ni Kalou. Ia, au via vakadeitaki keda tale ena mataka edaidai. Na cakacaka ena were ni Kalou, ko ira era tamusuka lewe lailai. Au raica ena wilivola ni Siga Tabu ena neitou wasewase mai Bau, era lelevu na gone e lailai na qasenivuli. Ia e gadrevi tu na liga ni veiqaravi. Ia au vakavinavinaka ni vei kedatou e Davuilevu, baleta ni tiko ga vei kedatou na tabana me baleti ira na gone. Au nuitaka ni sega ni vaka oya ena wasewase ko Davuilevu. Eda lelevu na qasenivuli me rawa ni da veivuketaka ni sa levu na were ka lailai me ra laki tauca mai, e koto kina na bolebole vei keda. Au nanuma ni keitou se tiko voli e Davuilevu, dua na gauna au mai caka vuli vei iratou na marama ni Nepani. Ya na 2006. Keitou se tiko voli kina mai Davuilevu. Ni oti na caka vuli, a tukuna vei au e dua na marama, talatala, keimami na marama ni Davuilevu e sega ni soli vei keimami na itutu ni vunau. E vakacava beka oya? Au a qai tuvuta vua na marama oqo. Ia e dua na vanua ka itutu ni vunau vinaka duadua ka vakarautaka vei iko na Kalou, sa i koya na nomu loma ni vale. Era tiko kina na luvemu ka ra gadreva tu me ra rogoca na vosa ni Kalou. Oya beka na vanua ka gadrevi kina, ka koto kina na bolebole vei keda na marama lotu vaKarisito e Viti edaidai. A noda loma ni vale sa i koya na nomu itutu ni vunau vinaka duadua, mo vakatavulici ira kina na luvemu ena vosa ni Kalou. Au wasea tiko vei ira na marama e Saioni, ni yalovinaka ni volia na nomuni ivola ni vula, baleta ke sa yali mada ga ko tamamudou ni sega ni rawa ni vakadewataka na vosa ni Kalou, ko sa raica mai na ivakamacala e koto ena ivola ni vula, rawarawa mo wasea vei iratou na gone. Oqori na vakasama vinaka duadua ena kena vakatetei na vosa ni Kalou, se koya na sore ni kau ka gadrevi me kaburaki, me teivaki ena gauna oqo. Eda sa kaya ni sa gauna dredre, e gauna e vakayagataki koya kina na vu ni ca me cakacaka vei ira na luveda. Ia au kaya vei keda na marama ena mataka edaidai, e sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Ka vakadeitaka toka o Luke, na Luke wase 1 tikina e 37, ni sa sega sara ni dredre vua na Kalou e dua na ka. Ka sa dredre vua na tamata, e rawarawa vua na Kalou. Ia meda vakadeitaki keda na marama, na sore ni kau sa bini, e gadrevi ni teivaki. So beka ra kaya na bini, na kaveti. E lailai oqori, ka levu cake o koya e tu e kete. Na vosa ni Kalou. O koya oqori na sore ni kau ka na sega ni na mate rawa kevaka e sa teivaki ki na kena qele dina. Ka vakavinakata na Kalou meda teiteivaki na lewe ni tabacakacaka, e va se na wasewase i Kodamuilevu me vakayacori kina na loma ni Kalou. Na cakacaka ena were ni Kalou e levu ka lailai ko ira me ra lai tamusuka. Ia sa gadrevi na nodaru bula me daru vakaio vua na Kalou me rawa kina ni daru vurevure ni bula. Ivi, kena ibalebale na cava? Na bula. Au dau wasea vei ira na marama ni wasewase ko Bau, ni wa nodra dau ni vakasala ena dua na gauna. Ko lako yani mo lai vurevure ni bula, ka o sega ni vurevure ni rusa. E levu vei keda na marama, ni dodonu meda vakavure bula, eda qai vakavure rusa tiko ena vanua eda tiko kina. Ni vosoti au na marama ni wasewase ko Davuilevu, niu vosa vakadomoilevu ka vosa vakadodonu vei keda na mataka nikua. Kakua ni ko lai vakatetea e dua na itukutuku ca ko sega ni kila na kena dina. Vakatetea ga na itukutuku vinaka. A itukutuku vinaka mo lai tukuna sa i koya na itukutuku kei Jisu Karisito, me ra vakabauta ka ra vakadinata ko ira na lewe ni noda itikotiko, me ra kunea kina na bula. Ia ko kacivi o iko ni ko Ivi ena loma ni dua na vuvale, matai, mo ivurevure ni bula. A kena ikarua, mo ivurevure ni loloma. Kena ikatolu, mo ivurevure ni vakacegu. Kei na kena ikava, mo ivurevure ni sautu. Baleta na cava? O iko vakabauta na Tui ni sautu. O koya ka vakatoka o Aisea ni na sucu mai e dua na gone me noda, e soli mai vei keda e dua na gone tagane, ka na vakatokai na yacana ko Veivakurabuitaki, na iVakavuvuli, na Kalou kaukauwa, a Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. O koya me mai tui ni nomu ilakolako, me na yadrava na nomu kakaburaki, me na bulabula na itei oqori ka na vuavuai vakalevu. Ia, e dua na ka ena vakaleqa na vuavuai ni itei, sa i koya na ivalavala ca. Meu kaya tale, e dua na ka ena vakaleqa na vuavuai ni itei, sa i koya na ivalavala ca. A nodaru ivalavala ca ena vakataotaka na kena vuavuai e dua na vuanikau e toka ena yasa ni nomu vale. Ka na vakataotaka na kena bulabula na kaveti, se na bele, se na rourou. Baleta na cava? Baleta ni sa ivalavala ca na tamata, ena cudruvi na qele. Ena cudruvi na qele ena vukumu kei na vukuqu ni daru vakayacora e dua na ka ca. A cava na ivalavala ca? Kila sara tu ga vakavinaka na marama. Ni ko kaseta na wekamu, ko lasutaki koya, ko butakoci koya, ko cakava eso na itovo kei na ivalavala ni bula ka sega ni vaka na loma ni Kalou, sa i koya oqori na ivalavala ca. Ia na ivalavala ca ena vakavuna na kena vakarusai na itei o teivaka. Kau gadreva meu vakadeitaki keda na marama ni yalovinaka, ni tovolea ena ilakolako eda sa lako kina ena loma ni 2017, me yabaki vuavuai, yabaki sautu, sa i koya meda vakavinakataka cake na keda isema vua na Kalou, ka da vakavinakataka tale ga na keda isema vei ira na wekada. Ikatolu ni ka, na aua ni cakacaka e duidui, ia e dua vata ga na kedra isau mai na imatai ni aua ki na ika-12 ni aua. A nomu cakacaka vakaukauwa sega ni vakatautaki ena nomu kila, ena vakatautaki na nomu cakacaka ena yalomu kei na nomu dinata na nomu Kalou. Au na kaya tale, e sega ni vakatautaki na aua ni nomu cakacaka ena nomu rawa ka ena veika o kila. Ena vakatautaki ena yalomu, ena nomu solia taucoko kina na nomu dina kei na nomu qarava na nomu itavi, ni ko marautaka na itavi o vakaitavitaki kina. Kila ni levu na gauna eda dau vakaiulubale se vakaivei. Levu na gauna sa soli vei keda na itavi, da qai biliga. Kuakua sara ya. Dinata na itavi e kacivi iko kina na Kalou. Da vakavinavinaka nikua eda na mai talaca tiko kina na noda iliuliu ena loma ni noda iwasewase. E dua na marama yalodina, rawa ni vakadinadinataka tiko na radini liuliu mai YPD vakacegu. Na dina ni nodra qaravi itavi na marama oqo. Keimami yaco yani ki Davuilevu, keimami lesu mai, keimami mai vakacoco wiriwiri, a marama oqo e dina tiko ga ena nona itavi. Ia na nodra itavi, mataka nikua kemuni na marama kevaka se sega ni kila, marama oqo sa vakarau biuti keda. E? Mera gade, dina ga ni ra raica na luvedra. Ia e vagadetaki ira na Kalou, baleta sa balavu na gauna ni nodra cakacaka. Na dina ni nomu qaravi itavi, raica tiko na Kalou na nomu yalodina. Vinata tiko na itavi oya ni dua na siga ena sauma vei iko na Kalou. E? A taro o Pita. Vakacava na neitou muri kemuni? A cava na kena isau? Sauma ko Jisu qai kaya vei Pita, Pita, e yadrau ena bula oqo mai muri na cava? Bula tawamudu. Oya na ivotavota. Koya tekivu mai na imatai ni aua ki na ika-11 na aua. Bula tawamudu e vakarautaka vei iko na Kalou. Ya na ivotavota talei vei keda. Eda vakavinavinaka. Sega beka ni dua e raica na ka o cakava tiko. E raica tiko na Kalou na nomu sou ena mataka caca. E raica tiko na Kalou na nomu vakatauciuca. E raica na Kalou na todra ni siga o lako curuma. E raica na Kalou na veika dredre ko tikica mai na nomu taga me solia ki na cakacaka ni Turaga. Ka kece qori e raica tiko na Kalou. Au a kaya oti tiko, e vinakata ga o koya na nomu yalodina. Kakua ni taroga na kemu isau. Cakacaka ena yalodina vua na Turaga. O koya e vakarautaka. Ni raica na marama dabe toka mai ra ya. Na nona ivotavota e vakarautaka vei koya na Kalou. A sega ni sauma na nona tikiti e dua na tamata lotu vaKarisito. E dua na tamata tawa vakabauta ka da kaya ni sega ni vakabauti Jisu, me qai mai sauma na nona tikiti me kauti koya ki Igiladi. E? Vakaemeni mada. Oya. Eda vakacaucautaka na Kalou ena ka e cakava na Kalou. Ena dua ena qai mai saumi iko. Ena vakarautaka vei iko na Kalou. Yalodina ki na itavi o qarava tiko qori. Kua sara ni veiyalolailai. Kakua ni o kaya, e sega e dua e tu e yasamu. Keirau sa rawa ni vakadinadinataka toka na veitalia. Rau sa yali na iliuliu ni vuvale. Au sega vakadua ni via druka seu yalolailai. Meu kaya vaqo ka niu sa dawai, e sega e dua me tu e yasamu. Au boletaka tiko ga na Kalou levu au vakabauta, koya au vakadinadinataka ni vurevure ni neitou bula, ka ivurevure ni kaukauwa vei keitou na veitinani. O koya oqo ka ena vakacegui kemuni, ka na sotavi kemuni na marama, kevaka o ni yalodina vua. Ia vakadeitaka na nomu vakabauta ena mataka nikua, ke o lako curuma na dredre, na dredre oqori kila vakavinaka na nomu Kalou. Ia vinakata o koya na mataka edaidai mo dinati koya, o koya ya na nomu inuinui ena ilakolako oqo. Koya ya ena vakataudeitaki iko, ena tukuna vei iratou na luvemu, o kemudou dou sega ni luve ni yali. Au nanuma ni se bula o tinaqu qai dau kaya vaqo, Cema, o iko me watimu ga na tamata millionaire. Au qai vaga qo vei koya, na, my father is a millionaire. Sega ni millionaire na tamaqu e vuravura. Na tamaqu mai lomalagi o koya e millionaire. Ka nona na ka kece ga, a cavuta na daunisame. Me kaya ni sa nei Jiova o vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira era sa tiko kina. E dua na marama ni Davuilevu, qai lako mai dua na turaga ni China me qai mai sauma na nona ivodovodo me lako sara ki Bolatagane. O, vakacava ya? Ya na Kalou. Ya na Kalou. Ka Kalou au boletaka meu tukuna ka vakadinadinataka vei kemuni ni Kalou oqo ka se sega ni druka vakadua. Koya sa vakadinadinataka e vuravura me qai kaya ni sa druka na meca, sa guce ko mate, sa malumalumu na batigaga, ia kei bulubulu me vakatukuna vei keda ni sa kaukauwa duadua na noda Kalou. Kau via vakadeitaki keda kina ena mataka edaidai, meu tinia kina na vakasama lekaleka ena mataka nikua, ka cavuta tiko vei keda o Maciu, meda marautaka, ke balavu na nomu cakacaka se lekaleka na nomu cakacaka vua na Turaga, ia mo yalodina ki na itavi oqori. Sega beka ni na saumi na tikite eke ki Igiladi, e saumi na nomu tikite mo lako ki lomalagi. Ya ga na ka vinaka duadua ka vakarautaka na Kalou me nodra ko ira era sa vakabauti koya. Ceguva, vakalougatataka na Kalou. Tukutuku lekaleka rogo vei keda ena mataka edaidai. Kerei meda masu. Vinaka vakalevu na Kalou na vosa ni veivakadeitaki. Dina beka ni keimami lomatarotaro ena taro e tarogi vei keimami. Tawa dodonu beka na ka au vakayacora vei iko, e keimami vakadinadinataka na Kalou ni sega ni dua na ka e yaco vakacalaka ni ko ni sa tiko kina, ka o ni sa veisotavi kina na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na draki keimami lako curuma edaidai. Ia sa vakadinadinataki na nomuni tiko kei keimami. Ni uqeta na nodra bula na marama. Era lako ka ra teitei ena qele ko ni sa vakarautaka na Kalou ena loma ni nodra loma ni bai, ena nodra vuvale era tiko kina na isolisoli, me ra rogoca na vosa bula ni Kalou. Vakadeitaki ira me ra kila na dauteitei vinaka duadua, o koya ena vakarautaka na itei me na bulabula, vuavuai, koto kina na takete ena ka me rawati ena loma ni dua na yabaki. Ia keimami nuitaka ni na vaka kina na nodra bula na marama ena wasewase ko Davuilevu, qai vakasaututaki ira vakayalo me rawa kina ni ra lako ka ra doudou me ra cakava na ka e vaka na lomamuni ka sega ni vaka na lomadra. Vakalougatataka na bula yadudua sara ni marama era tiko rawa. Keimami vakavinavinakataka na nona bula na nomuni talai mai Navuloa, veitokoni vei keimami ena mataka nikua. Era yaga vakalevu sara na cakacaka ni nomuni matanitu ena kena teivaki na vosa bula ni Kalou vei ira na ivavakoso ena veivanua era gole yani kina. Kei sa Turaga na masu sa cabo saka vei kemuni. Neimami vata na nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Keimami sa masu vakavinavinaka ena yaca i Jisu Karisito na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami Ivakamacala.